Mvuleni kati. Vula kati ukhiyeleni kati. Haya. Umsindo kathi ekuseni kunje. Ekuseni awungivuleli ngiyanokha kumbe Kathi livela ngaphi baba? Ivela ngaphi? Sona ubuza into uyikhangele elizweni lethu kunje. Silenhlanhla engaka elizweni ubuza ukuthi sivela ngaphi. So aliyangeke so indoda endala kuyini malungu so? Inje ngeke ini? Alizibonanga ukuthi linjani baba ebusweni licabuzwa lidindile so ifesi yonke libuyalingiyanisa indlela yayo uthi indoda kanazibani. Ngidindiwe kanti wabona kulesadaki. Isadaki yani isadaki ingena ngaphi emakhisini la ngiwabona abantu belicabuza. Nga. Yazi kuyini kathi ngani baba? Ngidindile kathi mina. La wothini la lifuna nditshengise mina. Lifuna nditshengise. Nga. La oh khange kubomvu. Konke la kuyakhanya lasentanyeni. Maye lasentanyeni. Buza ukuthi kuyini ngama bekulesadaki ilizwe lethu lenhlanhla libe lesadaki sivalise abantu besadaki. Isadaki ingena ngaba bebantu kade belicabuza so abantu besadaki kade belicabuza khona. Abantu ama observers esadaki kade bebuyile lapha elizweni la. Ungamvimba wona umuntu ohloniphekayo esithi yes esihamba bakithi sibongile bekumnandi eZimbabwe. Umvimba ukuthi umuntu akucabuze. Lokho akugezwa nkosi okunye ukucatshuzwa ungacatshuzwa uyahlala 1 week ungagezanga. Ngithe mina ngokuthembeka kwami ngathi umfazi wami mele ayebona. Uyakwazi ukuthi yena ungicabuzile mbali? Ngubani ocabuzile? Uyakwazi? Hayi kangikwazi mina ngaba kwazi njani bengikhona yini? I-leader ye-Africa ehlonitshwayo. Yangicabuza. Ungicabuzela lapha nje. Lala angigezi. La ngafuthi. I-blessing. Ngithe la ngaphi? Hayi umlomo abathinta ngifuna ukuthi baqambele amanga abantu benkosi. So babachiya umlomo babuya la. So kuyehlile kwayehla kwajula. Kujula ngaphi ubacabuze lapha ikuthaba. Besivalisa ama observers. Ulala wedwa ebusuku nkosikazi. Okunye kumele ukuthi ube phansi uzwisise. Ngabe sadaki silenhlanhla eZimbabwe. Wonke ama-African leaders bebekhona apha elizweni lethu. So mina vele mali ngikhangele libona vele umuntu ogeza so. Ugeza so ngani umuntu oleleyo vele. Linje ngabantu besadaki so amadoda wonke bebecabuza. Mina ngingcono kakhulu ngabona ukuthi umgunu njani. Umgunu ngamkhangela. Umfazi ngakhani umgunu umatopotop ngathi ithende. Ngile numbers ka umfazi kamgunu. Hamba khona ngalo uyebona ukuthi umgunu njani. Ngile numbers kamfazi wakhe ngiyamfonela mbuzo. Uyazi umgunu ube lonhlanhla ngoba uthandane lo mama. Lwana umama lwana ize ithiwa yithi tracker. Lwana umama uyacabuza. Umdindi wamthinta umgunu ifesi yonke. Mina isilucky ngoba umuntu ongicabuzileyo mina uyahlonipheka. So nkosikazi ezinye izinto ukuthi amawala. Ngize ngabhalisa futhi. Kuthiwe kulama opportunity afuna ukuwavulela izwe nogovernment wethu. Bevulela abantu abangomama. Kuthiwa women empowerment. Kuthiwa yini owafazi ukuthi abafazi labo babe lezi ama position aphezulu. Ngahle ngakubhalisa wena. So lina baba lapha sibili phakathi kwento yonke phansi komhlaba lihawukela ukuqabuza njengomguni. Kwelintshela khona ifesi yonke. Kudepend ukuthi ukatshuzwa mbani. So yikho lina elihawukela ukuthi ngabe nalo ade qabuza umguni ngabe ngade qabuza lina. Yikho elikutshoyo phela la. Abantu abahloniphekayo nkosikazi ungabona wena ungathiwa ucatshuzwe ngupresident wena angilacala lapha. Umongameli welizwe. Yebo. Angila ezilongo kulobufakazi ukuthi ucatshuzwe ngumongameli. Ubenye ubufakazi bungakuthi abantu besadaki. Ubona i-lipstick yabantu bamahala lenxa uyikhangele. Isidindo lesi nxa usikhangele i-signature le ngeyabantu bamangamanga nxa ukhangele. Awungeke uyithole le. Everlasting 1 week ngilayo. Okunye kumele uzwisise uyasivalela inhlanhla. This is a blessing. Angi umuntu owacabuza abantu overseas azocabuza mina. Ilami bese ngikucabuza. Futhi mina ngithethe ama blessing lana ngadlulisa ngazodlulisela kuwe. Kungena ngapha egazini siba lezibusiso. Andalanga kulelo kuhlatshelwa singene endlini. Wena yakuthanda wena akula muntu engimthanda njengawe. Bese ngikucabuza ngunika ama blessing. Hayi ngena nini ngizasala lapha ngeke ngicabange mina ngicabange le blessing elikhuluma ngayo. Uyangicabuza. Idinga lami uminister afake isidindo. Uyangikufaka isignature. Hayi ngisacabanga la kumele ngedinga uminister afake isidindo lami ngibe lesidindo.